No tere matkasellid! Mõtsin, et teen vahelduseks natuke teissuguse video. Ma kogu aeg räägin autode tuunimisest ja nende ehitusest ja dünopingist ja igasugust muudest asjadest, aga seekord mõtsin, et teen siis saate natukene siis motorhoomiga, matkaautoga reisimisest ja nüüd me oleme jõudnud perega. See on siis Vaskikello. Selline äge koht, kus on siis sellised nagu vasest suured kellad ja siin on restoran, siin on bensujaam, siin saad elektriautasi laadida. Siin on äge WC, kus vahepeal peatuda ja ära kergendada ennast ja meile on see teine kord olla selle koha peal. Eelmikord me siis käisime põhjas Rovaniemis jõuluvanal külas Adria Matrix Supremiga, see oli meie siis esimene päris enda matkaauto. Ja seekord siis ma ei mäleta, kui me siis pidasime seda. 2 aastat äkki või 1,5 aastat ja siis otsutasime, et meil on veidike suuremat vaja ja teha üks samm edasi. See samm muidugi sai päris kõvasti edasi, sest et auto on suurusjärk 2 korda kallim. Ja ma ei oska teile veel öelda, kas ta 2 korda parem on, aga neid oma vahel võrrelda kindlasti saa. Ja selle reisi üks eesmärk ongi, et teeme siis selgeks, testime seda siis ekstreemses külmas, sõidame, mis on siis 1200 kilometrit üles Nordkapi suunas, vaatame, kuidas ilm lubab. Tähtis on see, et me oleksime ennem vaastavahetus kodus. Täna on siis 26. juba, jah? Ja ega siin väga aega kokutada ei ole. Põhimõtteliselt plaan on selline, sõidame üles nii palju kui jaksab, läheme, käime Ivalos suusatamas, testime autot, katsetame. Ma räägin teile siis kindlasti seal koha peal olles või siis kuskil vahepeatuse hetkel, räägin teile natukene sellest uuest matkaautost rohkem, mis mulle tema juures meeldib. Mis üldse ei meeldi, mida ma olen siin auto juures muutnud ja mida ma plaanin muuta, sest mitte kunagi ei ole mitte ühtegi toodet täiuslikku ja mina olen selline mees, kes tegeleb auto tuunimisega ja ma ei ole kunagi rahul sellepärast, et alati saab toodet paremaks teha ja ma saan muidugi aru, miks mingisugused vidinad ja lisad on autodele juurde panemata, sest et kui sa võtad kulutad auto peale 50 eurot rohkem ja sa toodad neid näiteks 1000 tükki aastas, siis kõik ju oskavad arutada, palju see aastas ettevõttele lisakulu teeb. Aga jätkame siit sõitu, vaatame, kuidas meil see reis läheb. Me kindlasti näitame teile mingid katkendeid meie tegemistest ja siis ma juba räägin täpsemalt sellest autost. Nii kui ma lubasin, mida olen muutnud, mida olen teinud, mida olen lisaks pannud, mis asi ta üldse on ja vaatame, kas teil on midagi kaasa rääkida või küsida. Põhimõtteliselt, kui ma otsustasin, et vahetame selle Adria vähe suurema vastu, siis põhiliseks argumentiks oli see, et meil Adria oli pool integreeritud ja iga kord, kui poisid tahtsid kauem magada ja meie samas hommikul naisega üles ärgata varem ja teha kohvi või pannkooke, siis voodi asus keset tuba ja see pani meil elu seisma, iga kord poisid ärgake üles minge taha magama ja nii kogu aeg, eks ju. Ja siis tekis mõte, et vaataks siis täis integreeritud autot, et kus voodi asub, eks ju, eespool ja teeks meil elu veidikene lihtsamaks. Samas oli argumentid, et auto ei võiks olla väga üle 8 meetri, et see on selline pikkus, mis mahub siis enamus Euroopa kämpingutesse veel ära, isegi siis on juba probleeme, et kuni 7,5, okei, Adria oli meil 7,5 meetrit pikk, siis me hakkasime käima ja vaatama neid autosi. Tegelikult ma vaatasin ka topeltsillaga mudeleid, mis siis oli kuskil 9 meetri pikkused, aga nende üks suur eelis oli see, et nendel on, ütleme siis, kandevõime on suur ja sa saad asju kaasa võtta reeglina rohkem ja salongis on siis ka tunduvalt, ütleme meetri jagu rohkem ruumi, seal on tavaliselt ka siis üks pikk suur kapp on ju. Käisin, vaatasin ka Kartaagot sellist topeltsillaga ja lõpuks otsustasin, et
et ostan ikka masina sealt motorhomist, et mulle tundus, et selle müüjaga on hea klapp ja tegelikult on väga oluline, et kui sa sellisega 200 000 auto ostad, siis peab ka selle ülend hooldus, lisavarusse paigaldus, murekohad, lahendused olema suht inimlikult ikkagi lahendatavad ja läksin vaatama Frankiat ja tegin proovi sõidu ja tundus nagu ei, noh, tagavedu, eks ju, mis on üks suur pluss. Sel mudelil oli veel ka veel viimane V6 mootor, 7-käigus automaatkäigustiga. Ma tegin tiiru ja ma ei tundunud, mulle ei tundunud vähemalt, et see auto nagu päris minu omaleks, et ta sõidaks nii nagu ma ootasin, sest ma olin harjunud Fiatiga, Adria Matrix Supremega olin harjunud, et see on hästi juhitav, sa saad sõita tegelikult väga kiiresti ja auto püsis hästi, noh, ütleme siis väga stabiilsena, küll ma olin sinna pannud, eks ju, õhkpadjad, aga see ei olnud nagu, noh, see, ütleme siis, muutus, mis oleks seda drastiliselt muutnud, seda sõiduomadust, aga kõrval oli seisis siis kabe ja ma otsustasin, et ma teen sellega ka proovisõidu, sest me olime seda naisega koos vaatamas käinud kevadlaadal, hind oli siis üle 220 000, mis oli, noh, kaugelt üle eelarve, noh, see oli nagu ikka nagu kaugelt üle eelarve ja lisaks sellele oli veel see ka, et kui isegi uuel Frankel, mida ma vaatasime, oli lisavarustust sarnase raha eest kõik olemas, mida oleks vaja, päikesepaneelid, inverterid, hüdrajalad, eks ju, siis see konkreetne kabe, mis mu selja taga oli siis ilma hüdrajalgadeta, ilma kliimata, ilma liitiumakudeta, polnud päikesepaneelega midagi. Ja aga samas on see teema, et ma olen ise nagu selline näpumees, kes siis ehitab ja modifitseerib siis enda järeldavast need autosi enda järgi. Ja nende aastate jooksul, mis ma olen siis matkaautoga ringi reisinud, on tekinud sellised erisoove ja nägemusi, mis peaks ühel matkaautol külles olema, siis ma otsustasin, et ma ostan selle kabe, sest et see sõitis nagu unistus. Ta oli vaikne, mõnus, isegi see 2-liitrine käigukast või see 2-liitrine mootor ei tundunud olema vale, sest et see 9-ne käigukast tegi selle jõuetuse tegelikult tasa. Küll okei, ta on raske, tal ei ole taga topelt silda, tal on kandevõime, on selline piiri peal, on ju. Aga see sõidutunne ja see seest, ütleme siis kogu see mööbli kvaliteet, ma uurisin seda autot muidugi igalt poolt. Kapoti alt, auto seest, paneelide tagant rippusin uste külles selles mõttes, et ma tegin nagu korraliku eeltöö ja sain aru, et see kvaliteet on see, mida me otsime. Me teeme siin väikesed, ütleme, järelandmised kandevõimes, on ju. Me teeme siin võibolla pikkuselt, aga see auto on napilt 8 meetrit, kui paned lume palli talle ninakülge, siis ongi 18. Ja nüüd ma siis räägin teile peale siis 5000 kilometrit testisõit. Me oleme siin tulnud Lapimaale, sõitnud, käinud Rovaniemis, käinud jõuluvana külas, kus me oleme seal muidugi ennem aega veetnud juba eelnevad aastad. See kord me seal pikemalt ei peatunud, sõitsime kohe otse Ivalo suunas ja ilma plaanid, et põhimõtteliselt oli selline idee, et sõidame nii kaugele, kui ilm lubab ja aega tundub olevat. Ja kui mõnes kohas on igav, siis lähme edasi järgmise kohta. Ja need teed, need öised sõidud, need üles alla, need lumised kiilas jääd, kiilas teed on ju seal need jäised järved, peenikeseks vajunud kuused, siis mis me veel nägime, selle tee peal igasuguseid loomi ja see sõit sinna oli väga lahe ja nauditav selle autoga, see oli soe, mõnus, aga ma näitan teile siis ka seda, mida ma siis esialgu olen selle autol muutnud. Ja ärme nüüd veel sisse mine ja väga tehniliselt on ju, ma seda näitan teile hiljem, kui me oleme siit
metsast ära sõitnud ja kodupoole hakkanud minema, siis ma räägin teile siis ka tehniliselt, mis ma olen selle autoga muutnud ja mida siia juurde pannud. Aga alustame siis väljast. Ühesõnaga, tegemist on siis Kabe Crown mudeliga. Crown i760 LGB ilma teeta. Praegu hetkel on all siis talve rehvid. Algselt ma panin siia konti lamellid, aga ma otsustasin üsna ruttu, et nael on Lapimaal ikka õigem, sest mul on see konti kogemus juba olemas. Ja need said Hankugi iBike naelad ja need täiesti õigustavad ennast. Ma olen väga rahul. Mis ma siis selle autoga tegin? Ma tegin tal lisa väiksed tulveksed. Ma panen korraks, et tuled põlema ja näitan teile siis, mis siin muudetud on. Aga ennem kui ma seest võtmed võtan, siis ma näitan teile ka lisatulesin, mis ma siis integreerisin siia võre taha, et need välja ei paistaks. Miks ma seda tegin? Oli sellepärast, et mulle tundus, et kui ma olen maantel ja üksi, et ma tahaksin täis tuledele veel lisaks valgus saada. No see on vanade inimeste teema, see on 40+, need tahavad rohkem valgus saada. Nende silmanägemine on veel sama jää kui 30-selt, aga lihtsalt valgusta vaja rohkem muud jällegi. Ühesõnaga need lisatuled, mis on praegu muidugi jääkihjal, on sellepärast ja pandud, et kui selle autoga tagurdad ja peeglid on natukene mustad, mida juhtub siin soolaste teede peal, siis sa ei näe, kus kohas on su tagumine nurk ja siis ma otsutasin, et ma panen sellised väljaulatavad tuleksed siia ja siin põhjal on veel lisatud tagurdus tuli ja siis näete oi, ma ei näe ise ka seda enne. Näed, see on siin all, see on siin leedpaar ja see leedpaar on püsinud kõik need mitu tuhat kilometrit täiesti puhtane selle all ja üks nipp on veel, kui te vaatate nüüd auto taha. Näed, see kaamera, siit on küll suur jäätükk nüüd ära kukkunud, aga see kaamera oli siin suure jääkihi all sellest kaamerast. Põhimõtteliselt peale 100 kilometrit sõitu sa ei näe mitte midagi ja siin all on mul lisatud, näed, siuke pisike kaamera. See on nüüd Karmini kaamera ja see nüüd IR-iga ka, nii et kui ma pimedest tagurdan, siis kõik see auto tagumine ots on täiesti valge ja see leedpaar siis kännist saab infot, et mul on tagumine käik sees. Ta paneb selle leedpaari põlema, valgustab terve tagumise otsa ära ja super, noh, selles mõttes, et esiteks veel seda kaamerat saab sõidu aega vaadata, kui tahad, kes taga viibib. Et ma ei saa sellest aru, et miks on sellised 200 000 eurosed bussid, et miks neil ei ole selliseid asju juba tehase poolt pandud, et tagurduskäigu tuli on põhimõtteliselt selline pisikene siin, mis ei valgusta mitte midagi ja sa pead enesekindlalt ju kuhugi ära mahtuma ja hakkad sellega tagurdama, siis tahaks ikka kindel olla, et 8 meetri tagamõnda last ei ole või mingit posti. Öösel seal Ivalo kandis, kus me suusatasime, siis me läksime peale suusatamist, sõitsime siis sealt alumisest suusakeskusest, kus me suuski saime laenutada. Sõitsime sinna üles mäkke, kus põhimõtteliselt oligi see kõige kõrgem mägi, kus me alla ka suusatasime. Ma ei ole eriti kõva suusamees, on ju, aga ma filmisin seal üles. Siit kohe näete, kuidas tulin ülealt alla. Vahepeal muidugi ei olnud need jalad, mis maas olid, aga see pole oluline. Aga mis ma tahtsin rääkida, oli see, et parkisime üles mäkke ära. Fantastiline. Õues oli äkki mingi 6-7 graadi külma ja öösel kiskus väga külmaks. Seal hakkas juba -15, aga kuna sa oled üleval pilvedes, siis seal oli väike tuulekene ja see õhu niiskus oli päris kõrge. Mõtlesin, et noh, mis oli ikka. Meil selle bussiga on siis ära testitud, et LPG kaas, kaks balooni kodus täis ja kui siin sai ümber tehtud natuke webastud, et webastud ma saan siis appiga juhtida ja põhimõtteliselt ma võin päev otsa hoida, nagu praegugi kohiseb seal all diisli pealt seda autot soojas ja ööseks siis, et oleks täiesti aud vaikne seal magada ja ei plõksuks vasta pea patja seda kütusepump, siis
siis ma panin ööseks ka gaasi peale ja gaasi kulus selle külmaga umbes 30% balloonist, mis ühe päevaga tähendab. Ja tänaseks on, me oleme nüüd siis kolm päeva juba olnud, nüüd hilis õhtu juba ja meil on kulunud kokku ainult üks balloon, mis on suur vahe sellega, mis ma käisin aastat tagasi selle aadriaga. Aga milleks ma tahtsin rääkida oli see, et need kaks LPG balooni kabelanud ilusti kenasti siin soojas ruumis, ei ole külm ja mul on need Mobeka sensorid külles, mis on siis Victroniga ühendatud, ma näen ära palju siis ühe balooni temperatuur on ja see baloon, mis ei ole kasutuses, on alati 11-12 kraadi sooja seltsust sellise külmaga ja see, mis on kasutuses, see siis loomulikult läheb alt härma ja näitab meile miinuskraade, aga see tuba ise, see ruum on soe, nii et kaas tuli ilusti peaaegu lõpuni välja, ei jäänud sinna seda, mis asi see kaas oli, ma mäletagi, mis kuradi asi, butaan, et ei jäänud seda sinna põhja ja loomulikult läksime õhtul siis magama teades, et mul on mõlemad balloonid lahti keeratud ja üks saab tühjaks, mingi hetk siis lülitakse teise ballooni peale ümber ja pool öö pealt tunnen, et noh, mingi jama tead, läks vähe külmaks, aga siis ma avastasin, et no nüüd ma muidugi ühe ballooni just vahetsin ära ja ma kasutan siis gaaspanki täidetavad balloone, neid oli kaks tükki siin on ju. Ja ma unustin selle ära, et kui sul, noh, sa pead kaks balooni, et sa pead balooni kraani ka lahti keerama ja siis vajutama seda nupukast siin rohelist, et see kaas ka sinna torudesse jõuaks, et kui see tühjaks saab, siis automaatselt see vahetaja lülitab teise peale ja sa võid rahulikult edasi magada, nii et paanikat ei ole, aga minul juhtus selline lugu, et öösel läks olemine külmaks, tuas oli järsku 16 kraadi, mõtlesin toho tonti, no see on nüüd kabe test, et testime kabet, et läheme siia põhjanabale ja külmume ära, aga mul oli õnneks see, et ilma, et ma oleks pean tõue minema, ma vajutasin äppist diislaju tööle. Diisel küttis läbi soojusvaheti toa soojaks jälle ja kõik olid õnnelikud. Ja kui ma hommikul ennast riide panin ja välja tulin, siis ma avasin, et milles see gaasijama oli tekinud, aga nii et tegelikult mulle meeldib, et kui sul on sellised backup variantid, sa saad appist lihtsalt monitoorida, vaadata, kus on temperatuurilangus, kus on probleem, kas see süsteem töötab ja siis ka vastavalt siis näpuvajutusega seda siis sisse välja lülitada. Nii et noh, chillime edasi ja kui mul tunne on, et midagi tahaks rääkida autost, siis ma kohe ka räägin, et mul rääkida väga palju, mis ma siin teinud olen, nii et vaatan pärast.